waktunya untuk makan. Tapi aku tidak ingin makan. Kamu dapat mengandalkan kami. Kami akan membantumu untuk membuat makanan yang lezat dan bergizi. Brokoli. Aku brokoli. Aku dapat membantumu untuk buang air besar dengan mudah. Aku ingin berubah menjadi brokoli tumis dengan udang. Wow, bagian kuntum brokoli telah dicabut dari batangnya. Kuntum-kuntum brokoli sedikit kotor dan ingin mandi. Halo udang, maukah kamu berubah menjadi hidangan tumisan bersamaku? Oke, dengan senang hati. Halo wortel, maukah kamu bergabung dengan kami untuk berubah menjadi hidangan tumisan bersama? Tentu saja, wortel akan memperkaya cita rasa makanan ini. Ayo kita mulai memasak. Waktunya untuk makan. Brokoli ini lezat sekali. Brokoli ini lezat dan sehat.
Aku ingin memakannya setiap hari.